Karbi Anglong lapen Meghalaya aduya hoyalam ki keklang thu. Okay hai ke tok Karbi Medium LP School non puta barpi barso ahem ave anparta kitab uniform anta supply ave der. Calvary Baptist Church Ningkan Thokep Kipleng Golden Jubilee Ketalon Kicheng. KAL Adap Abirta long penili sami beauty baby non birtang tonpen arjuponik tha. Tapat police atum ajoarni duty ke doadim patumi arni kang sam porphai trogra chitim malom pangthek tek the Meghalaya chumang mate lapangap achumang atum meke dutsi pangjir thangan pinlo. Lasopor hut tapat ronginut banghinia atum chingrumsi adimalong an palidunsi mege chodim chirap chetodun sita phelang arpongamat Rabdun ni dat luputa kangbura eltimong hinpen phirangke thingnu lamthi jai pon di than pe klar ka thek manin jari penwang robo mahut ahem sedon cuma kote ni nak pulo ta police de ti dwara kem me chwer lo chuma kai chok pulo lang lo kai ta kai binong la mni ke tong de sa chumang lum se ke kai lo asela bang puthak ke ili tum da do lo gi dun seta me amuni phopeda lo pot phelang ar pong bana ma la phelang chu sek ma ina data penang heno polo la sol se tek lo ni tum non kala ke do tum anta pase chuni parti lo lang ni tum arleng ni the tum la bangso puthak ko sol se mathai ma ko sol se nang kami ma la ke nang ni tum matha poni tha ni tum rong ni li ke rong ata lo ni men ke olingson timung dak dapat rong sa lo ni ke apong la puson tapara rong along lang pangap achumang atum joy pen kachilangun ek ki dukko jok kedam tangani anta hemalong katengkheng chainong bilapen breakjam asonta ajwa porwang pen kanghwa saita joy pen dengpon sitapiniar ni anta karbianglong ki theki dengatum thangna ra saita tapat border ke dwara ra phan cyclem pithek thilang nona tengpulote taparara tumke arni sike avia phik buvek nang jilasi tim karbianglong tum matha parsik pon akinang sot labangso me ke chodim kina hok pon lake police atum ajo duty ke do ke thak ke sangadim lapen tin lapen palong lapen break jam ason na hok pon lu birta ripon bomahut an ke SP lapen police atum thangnata lamhoi pipelang lapen tapara long ke do raikom saikhe tumta election duty ke do kokjok inut bang hiniansi adim pali dunchot angton alam ke moafisi chinipo news report Karbinglong live. Dilai jana long ke do okay hai ke tok Karbi Medium LP School chugedam tang surini ra near ke paning kansi mahang pathek dera phisi class 5 mate ingdeng phwa pharman building ahem chipalong poniklu lapen hulasuk kicheng hut pinang an students enrollment number sitame du ik oan lu sitame pejo pen council pen kilang ki pangkria jok labangsu okay hai ke tok Karbi Medium LP School sitame lapen uniform supply nangka via joksi students enrollment number phi ong nang jumbo masonsi thekpon iklong lo lapen labangsu school along non puani sitami bathroom facilities nangka via joksi students suarlotum habit haram an damnangsi barpi barsu dodam nang koklo principal ahin pen nangki thandu na tengpulote council sor batai Karbi Medium aphan upgrade ponje phan lamchak chipi nang asonsi thekpon iklong lo athema boro language tumke aphi ong paprang ibom lo sitami Karbi language ke non pon ta paphi bom asonsi thekponik long lapen Karbinglong district ang kangarlo pinangan Karbi Medium School thireng wangreng asonsi nangman igrong lo Kardong Karbinglong live kelang ara tatum don pinili tum Karbinglong live pen ano mat pueng ka kemana pili tum Karbi akhe elama ki anso se paje thangji phan
pirthe do ke itu karbi alama ki istame school long puno college long university an ke pale dinji han ka bori pon oke boru tumbang ke alang itu university da dolo alang itu language ke recognize lo pirthe da masi peli tuma karbi ke ilama ki an so se pacanang mate school an so se pacanang ku bang ke mang ben mang non anta isi ke tabalong si tok chara son se nang mano ke mang mu na son si non itu do bang ke la ke oke hai ke tok karbi medium LP school lo lada bang ke dilaijan pu sikulo dak pange kadu wepen thong bang thong kep su se student tum do so pin so swalo tamni ni li napak lang tung bang lo a building ke lang ang song anda jo ceiling da velo la pen ke lang bang ke do same jal jiwon pen na scheme bang do lo same la bang so lang tingki bang ta bang mesin ta iku pon da do solar ta iku pon la same a boundary bang ke tanjo Sitame lada bang ke swalo tum jong si barso barpi damji purde swalo tum barpi barso damji purde te adim lo mase velo happy aram si damnang ko mate bang hem si damnang ko la lo la si lada school headmaster lo teron sa pele itu chi bisa apa lo ta lo le bang no sa to bi today why no la puke alang le teron sa lo lada pedang ana ningkan ben lo komento ningkan si establish lo sa So school established in 2008 Lincoln. 2008. Enrollment kada we pen hak kecing ben non an kon dupo. Ben ke kecil ko ke do. Mang tokep social enrollment. Kami lalu api ke mone financial mone asal duri pen ama hindi lahai kami Kopi pilo kami kan nonton nonton lah kami medium so kami medium kopi pilo kami ke lalu uniform uniform no pen analu an Midday tawe MDM po tawe la pen son no la tinalang bang ring isi kilo so ring kami iron na limit na pen sila ada lah kitab apa no kitab tak kiyo sino free textbook Adi kung possible dahil do legis na solo tum dado solo student tum dado di solo student tum dukok ke baru ni kenang so telai sama tu pernah lo pas seperti itu dalam lalu lo buat kang maju si dambo lo puyan jadi dari tu dulu kan bang bukan tuan tak kidam tang ke establish pinggir ni ligas di tuhan mo dan bukan wadi tu mahini tu vokal itu helper itu yang kan tadi tu BP lo dari kian itu ke lah Nang tu join si dura pena. join si dura pena Alang tu asai hem kabe join. saya kan jadi nah ini sistem dulu tapi ni cumi kilo November sih ke mesin ni Nang tu bainom kon. Kelong mani kuson lo kelong long. konsil sektor mesin nanti bo Kuana lo kan nang tu mana. Nah, ke suri kri proxy Ane council tu kopi pilo nang tu mana ke PG po alam cak pen non anda apa pen kita. non head jong ta ni tumpan kandang tuan lalu kami yang long kami jong do ana pan kandang panang hang si dipu yang dibi conference hall os nang hang lo masih school team pen kami isi gelang sat report ang kipi lo kasi ini mo kami itu report kipi dulu kasi ladat nili school beli okay kita kami video di school pen nili pang dam dulu itu gelang sat ke nili tu school bante itu tuar piara bandari wat gelang sat dan tu bakti basu keciki adim toilet boys card toilet gelang sat so dan si hema bangke dulu sampai hole sampai lah party so bola repairing News report Carbon Long Live. Aru cikloni phai plipen pho nini abaha hempu kangjinso kipachithang isayang dingpi trokebrai angdeng so hini me thepi home ponsi Reverend Kamson rong pharpen Reverend John Timong pen than ponji West Karbi Anglong Hamren rong so pipen kilometer crepe pho kahelo Calvary Baptist Church thihek pen CBC umchera long sertaling ketalona jaimek dengpon kidam tanganing kan pharokre se kebra troxi kebra pli CBC amondoli
amahang patheksi pining surini ra inkora plian ningkan phokep kipa pleng dun longajo kachehok ningkarong pleng set pensi sertalin mate golden jubilee aruni phai plipen pho surini ra inkora pli ninia baha kitalon chengpon ningkan phokep ekepleng katalon lakel dak Calvary Baptist Church dak umchera polongsi non ladak wanglo lapen ladak monduli arat atum 1974 mate pharukrisir kepra troksi kepra pli aningkan sila so monduli sengponlo lapen pining lake surinira inkora pli an kepleng abangke ningkan phokep kepleng la sila tum non pini aru achikluni phai pli pen penap bomkuru ti phai pho arni an sila so ningkan phokep kepleng la CBC mate Calvary Baptist Church la so katalona bang side deng ponlo sertalin kitalon along isayang deng pi trokebrai si angdeng so hini hemphu kangjin so kepache thang me ki doisek me thepi hum ponsi KBC sangkur chunbang Reverend Kamson rong pharlapen puta Karbi Baptist Association PKBA Mission Secretary Reverend John Timong atumpensi hastrong deng purhipen klardak waidak arnamalam than ponji me segmai pikichari ponje phan CBC Dikon Harsingdera CBC Pastor Samuel Timong CBC Dikon Rongbong Hanse tumpensi me kechari pichun ponpo puthot penap aruni phai pho CBC ningkan phokep kipleng sertalin ketalon CBC Pastor Sir Samuel Timong ari dengpen lama ke bangjaralong CBC kongchun bang joising tiso cherabdun pen lama pangjarpung la solong KBC sangkur chunbang Reverend Kamson rong pharpen jubilee along e ingpu ponpo jubilee apong utkibut CBC Dikon banghini rongbong hanse pen harsingdera tum cherabdun pu pinap ki jutsi lun kanamalin mate cultural program kapedwalong lakhapli socheng constituency MSC headsing rong phar kachetong dunjia baha jubilee jaime along pen pachini pong labangso apendel kim ponlo la se labangso pini la pen penapan ke ningkan phokep ke pleng katalon ji katali ji apanse kadok we nilitum kalvaria mondole members arat doan bihek check pen saru sarhang antame nitum chisek ponse nonopor labangso sai hem nitum ingpu ponlo ningarong pigalam kedam tang ningkan phokep atumo lang damlo pulote apur kimuting o kisung kedu kisung an takijoklo sila so kapase thangja phan arna manong kapase thangja phan karbi anglong arat do anseta ekisung kedu ke boy do anseta nilitum ke dam tang ke jok son thot ke wangji ka do ka we phamta mesen na pe nilitum suta me na so monduli pen ningkan phokep ke pleng dat aphi arna marat ka birta ke me kapase tak thu akam hai husta azu se ekben bon thaigia phan arna mangno Hamren den Daniel hi Carbing Long Life Carbing Long pen Nagaland a hoi kidai Lahurijana long Grand Mart pu wine shop akimi ingpu pontanglo khat khati Lahurijana hawar malom pen ke Carbietu mangbong pen ke cheng silang pudam me Aru chikloni phai ke thomani anerlo apor malom Lahurijana long Sardili be kadokave chipatir piponsi aluhi sarpoman pen Carbing Long Thomas Council EM Surjorong Pharari deng pensi pangpu ponlo Kangpu mai long Borjan VDC Chairman Sunaram Singnar Bokajan Municipal Board along Vice Chairman Sundor Ingti SGB Borsing Belapen Pinang Beha Bepar long ke theki dingatum chetong dun si RDP dun Kangpu mai long EM Surjorong Pharpen Kachuru Pajir ponlo Athe Carbietum Lapuson Bepar Beha Nathu Kimat hapen Kiklem Kipang Chengdun Thekapot Kachuru Lapen Ahirjume Pajir Tika Athe Anudina Matke Sorkar Pen Sakuri Longdun Un Et Elo Lasi Lason Bepar Beha Nathu Carbietum Aprang Wangpik Nangjilang Putar Than Pon Bokajan Penananterang Carbing Long Life KAL Adap Abirta kelapan si kang ton poniklong kardon